Pau a nai lei, Yesu ku wai da phlou 12 phu lơ 12 ya long thai a tha. Yesu li wai da lơ dau Yerikho no si lo, phe dau la phlou pha no, phlou mai lơ so sa khe o wai da la ga no si lo. A wai mue, a phlou ong thau 22 a khu la ga do, ke wai da the thei du ma si lo. So sa khe kle chu, ka be tu ma da wai da Yesu, do Yesu no mue phlou pa ti le la ga le no si lo. La no the lơ a khong phu a khu chung, a wai o wai da lơ a phlou long khai la da ba Yesu ba no si lo. Phe no, phe phan ta la bong khong a wai no, a wai thong wai da lơ ku la thau no a khi ka be tu ma da wai da Yesu no si lo. Phe Yesu ge thong lơ ku la thau a khong thai no lo ba so sa khe lơ, chai long e phle la ne yo, ye me li chai kwe lơ na gai no si lo. So sa khe chai long wai da lơ tai la thau a lo no phle phle. Do, ong ga long wai da Yesu lơ cha tau khui tha khui pha no si lo. Phe phlou lơ a da cha ma a tha de la pha no, lo cha wai da so sa khe lơ, a wai mue phlou 12 phu la ga. La no the Yesu li chai kwe lơ a gai li ong kwe cha di a no si lo. Phe no gu a long khai, so sa khe chi thau do lo ba Yesu lơ, cha lơ a o di ye de la pha lo, cha ye ma phlong long wai da lơ a phlou song phu de la pha o la ta wa no si lo. Phai chong lơ ya ong thau 22 ni de la pha no, ye ma thai phlong ka da thai a ni a no li pau no si lo. Yesu lo ba so sa khe lơ, sa thong lơ la ne yo no ne de na gai phu khong phu lo chai. Da ni ba wai da cha plai thai khung thai ya, ba cha no le no, na mue wai da so Abraham a khli a tha lơ a mue a to la ga a khu chung si lo. Yesu ge long lơ ma ma cha wai do ong khu ni thai wai da phlou lơ a long ma de la pha no si lo.